Selamat petang semua Penang. You are the second workshop in Malaysia. Congratulations. Tahniah semua. Ini workshop utara. Workshop utama yang pertama di utara. Nama saya Alison. Banyak kawan lama di sini. Siapa kawan baru tak pernah datang workshop sebab lepas MCO baru pertama kali datang workshop? Ada? Ada. Welcome. Memang bertuah kan yang kawan-kawan lama dah tahu. Sebab workshop banyak kita nak belajar, betul tak? Lepas tu ada demo pula. Okay? Siapa yang mungkin baru-baru dengan MW 6 bulan ke bawah ada? Siapa member-member baru ada? Oh ada. Satu je? Oh you paling baby lah. 2, 3. Ada lagi sini? Ada? Okay. Pernah guna Artistry dah? Ataupun belum lagi? Dah? 100% user ke ataupun mula sikit-sikit dah? Baru-baru lagi. Okey, tak apa. Lepas malam ni kan kita nak mula dengan guna ni dulu, treatment. Alright. So, perkenalkan diri saya, nama saya Alison. Saya sudah menjadi contract trainer sejak 2015. Tapi saya ABO. Okay? Saya juga buat bisnes macam all of you. Cuma saya juga contract trainer dan saya dah menggunakan produk Artistry dekat 20 tahun. Tahun ni saya baru 21 kan, jangan kira. Okay. So memang kena pakai Artistry, pakai sungguh-sungguh, pakai 100%, baru you akan rasa nikmatnya, betul tak? Kawan-kawan lama kita kan? Banyak kawan baru, I still have, ada lagi bazir, tapi kulit you tak boleh tunggu, betul tak? Betul. Mesti tukar sekaligus, baru you boleh sharing dengan kawan-kawan lain, prospek-prospek lain kan? Baru kulit you akan awet muda. Betul tak? Okay. So kita hari ni nak cakap pasal launching yang ter-exciting lah tahun ni. Siapa dah beli? Saya. Ada bawa kan? Rasa kan sama you brought I sampai nampak nak guna sekali dengan I masa demo. Okay, I know mungkin Ellie tahu mungkin ada yang tak tahu pasal ke kan. Buka kotak tanya, benda ni letak kat mana? Ada tak? Kita fikir-fikir kan? Ada. So there's a sample. Nanti kalau tak tahu boleh ambil gambar macam mana set up dia. Okay, sebab dia adalah banyak parts dia. Berus pun kena letak tepi macam tu dah baru dia cantik. Okay, dan nanti Alison akan ajar macam mana kita set up, macam mana kita guna dan macam mana kita cuci. Penting sangat. Okay. Dan yang dah beli tu dah guna tak? Malam pertama, first month already pass your peel, dah guna? Tak lagi, sekali. Okay, one time, okay? One time peel lah. Bought on the third, okay, about there lah, lebih kurang tu. Suka tak? Macam mana rasa dia? Tak tahu lagi. First time je, right? First time Alison gunakan, I pun nak tengok macam mana rasa dia kan. Rasa punya rasa tak rasa pun sebab dia gentle sangat kan, nothing right? Atau ada sesiapa yang rasa ada sikit-sikit panas-panas, tingling ada tak? Tak ada. So you sama dengan I, muka tembok, very tebal muka. Okay, tapi tak apa, dia memang normal, especially untuk orang-orang baru, mungkin yang belum lagi lama menggunakan skincare regime yang penuh, mungkin ada rasa sikit. Sebab kulit dia mungkin tak cukup skin barrier, kita kata kulit penintang dia tak kuat lagi, jadi dia rasa apa benda you letak pun you rasa. Dia bukan sebab allergic, tapi sebab kulit you nipis, jadi you senang triggered lah, macam rasa macam panas sikit, macam gatal-gatal, merah-merah sikit. Okay? Nanti Alison akan cakap macam mana kita tahu perbezaan allergi ke ataupun hanya seketika rasa tu tingling sekejap saja, lepas tu you boleh continue. Okay? Alright. So kita mulakan. Inilah dia pelancaran terbaru dari Artistry Labs. Ini rangkaian ini bakal menggantikan semua yang dalam intensive skincare range. Okay, dalam masa 2-3 tahun kita akan move semua range ke healthy beauty. Masuk ke Artistry Lab. Sekarang kan ada banyak lagi produk yang belum kan. Forty Nights, all your other things, right? So tahu-tahu sajalah next year banyak launch lagi. Okay? So kita tengok malam ni, kita mula dengan pengetahuan kulit. Okay? Sebab ada lagi yang baru-baru lagi atau kita ulang kaji. Kalau kita tak tahu kulit, susah kita nak cerita pada kawan kita, prospek kita, kenapa kita kena guna banyak produk kan? Cuci, letak, mask kan, sapu kan. So sebab kulit kita banyak lapisan. Dan setiap lapisan perlu penjagaan tertentu. Dia ada kehendak sendiri ya. All the needs different. Minta tolong semua punya phone dah silent ya.
kita tinggal sini sampai pukul 11. Okay, thank you so much. Lepas tu, kita tengok apa dia Artistry Labs ni. Dan bagaimana kita boleh maksimumkan rutin penjagaan kulit harian dengan Artistry Labs retexturizing system. Macam susah nak cakap, retexturizing. Okay? Maknanya bagi kulit kita semakin cantik tekstur dia, semakin licin. Nak tak? Kan? Licin. Sebab kulit yang licin, kulit yang muda lebih nampak licin. Macam anak-anak kita yang kecil-kecil licin, very nice, velvet je kan, macam gebu je kan. So kita nak balikkan kulit kita macam tu. Okay, so very smooth and kita kata bouncy. Okay, dan kita akan tengok macam mana last 5-6 slide kita ada tips-tips. Selain daripada retexturizing system, macam mana kita boleh menggunakan produk artistry untuk situasi yang berlainan. So mungkin ada yang ada kulit kering, ada yang kulit berminyak, kulit yang combination. Nanti kita nak guna artistry macam mana. Okay, can boleh Yang baru masuk, sila dah pakai slide dengan kawan-kawan tepi-tepi. Saya sudah bagi QR tadi. Okay, kita boleh download ataupun you boleh masuk e-learning. E-learning dah ada videos dengan slide scientist, dengan slide saya malam ni pun dah ada. Okay, kita tengok So mulakan dengan pemahaman tentang kulit manusia. Okay, sebenarnya kulit manusia ni memang organ yang terbesar di dalam badan kita. Okay, banyak orang mungkin dia, kalau orang tanya dia, what is the biggest organ, dia tak ingat mungkin otak ke, perut dia ke, kan, jantung ke, tak. Sebenarnya kulit. Okay, dan kulit kita merupakan lapisan yang beratnya 2.7 kg. Okay, dan dia ada 3 lapisan utama. Tapi kita akan mendalami lapisan yang pertama. 3 lapisan iaitu epidermis. Epidermis senang, kita nak ingat. Macam kalau tengok signboard kat pintu, keluar. Kalau English usually apa? Exit. So E tu exit. So yang paling luar epidermis. Faham senang nak ingat. Yang lapisan di tengah adalah lapisan dermis. Okay, di tengah. Lepas tu yang bawah sekali and hypodermis. Okay, hypodermis. So tiga lapisan ni ada fungsi dia. Yang kita akan mendalami lapisan yang pertama, iaitu lapisan yang paling luas sekali, iaitu epidermis. Okay, epidermis pun ada banyak layer. Kita tengok sekarang lapisan dia dah banyak juga hypodermis, dermis, semua tu lain-lain Dalam lapisan hypodermis, kita tengok dia mempunyai 18 hingga 23 lagi lapisan. Dalam lapisan hypodermis yang permukaan pertama tu. Okay, epidermis ada 5 lapisan. We can split into 5 layers again. Okay, so yang paling luar adalah lapisan yang sel mati. Okay, yang paling luar. Okay, yang top, on the top. Okay, lapisan ni sangat penting. Kenapa? Dia bagi kita waterproof, menghalang kotoran daripada persekitaran masuk ke dalam kulit kita. Okay, dan juga menghalang kehilangan air yang terlampau banyak. Kalau tak nanti kita dehydrated je kan. And another one, lagi satu, kita juga menghalang air yang dari luar masuk ke dalam. Faham Sebab kalau kulit kita tak boleh buat waterproof, nanti tak boleh berenang, tak boleh mandi. Every time lepas mandi jadi belon. Faham So kita kena ada lapisan yang paling luar ni. Dan kita faham sikit what does it do? Ni 5 layer. Wow, banyaknya. Stratum corneum is the outer layer. Bisa kata lucidum, lapisan yang nipis jernih. Ini senang je. Kalau you ambil torchlight, kita letak kat belakang tangan kan nampak macam merah-merah sikit kan. That is the lapisan lucidum. Kalau tak jadi, you tak nampak you punya tangan yang merah-merah like that. Yang granulosum, spinosum, basal. Basal pun penting, iaitu lapisan yang kita kata macam father and mother cell. Sel ni akan mengeluarkan sel-sel baru dan dia akan naik ke atas. So, kitaran penukaran sel, one cycle 28 hari. Okay, nanti kita tengok. Okay, kitaran cycle kita lah 28 hari ke 68 hari. Nanti kita tengok sekejap. Okay, boleh? So welcome. Those that just came, we have a QR for the slide. Okay, kalau tak ada, minta dengan kawan, you boleh masuk e-learning. Slide semua ada dekat e-learning. Alright. Next. Okay, ini adalah keratan rentas sel epidermis. Ini adalah dermis This is the middle layer. Layer ni kan banyak macam nampak wire-wire dan sebenarnya mewakili collagen, elastin, semua ada kat sini. Okay.
Beza di sini. Okay, kita tengok macam mana sel dia, kita kata sel proses pembaharuan. Kita bermula daripada satu sel, nampak sini, sel yang bila mula dia akan square, dia bersegi 4 macam tu. Okay, kita tengok proses dia semakin dia naik satu lapisan ke satu lapisan. Okay, dia akan sampai ke atas. Okay, kita ambil cepat sikit bagi dia jalan So bila dia naik ke atas, dia akan menjadi semakin lepir, tak ada air dan dia akan jadi semati. That's how the journey is. Okay, tengok dia naik sampai ke permukaan. Okay, bila dah paling luar, kulit kita dia akan shed, terkeluar, dia akan tebam like that. So the process start like that every time. Okay, 28 hari. Ya. Macam tu. That's why kalau kita punya tuala ataupun kita punya bedsheet, actually banyak sel mati kita. Because every day this is happening. Okay? So let's see, macam tu dia terbang. So proses ni mengambil masa 28 hari. Okay, kalau remaja, kalau kita punya kanak-kanak, okay, 20-an lagi memang very smooth 28 hari dia jalan macam tu. Okay? Tapi semakin kita menua, 30-an, 40-an, okay, cycle kita kan dia tak smooth. Okay, biasa kalau 28 hari imagine macam satu pusingan 28 kan, dia smooth je. Okay, tetapi semakin kita berumur dia macam ni, kadang-kadang dia ada terstuck, dia terbalik pula. So that one kalau semakin perlahan proses pembaharuan kita, apa kita jadi? Kulit kita nampak macam kusam, tak bermaya, pigmentasi. Bila letak produk susah masuk, macam tak ada efek. Okay, so tengok kita tengok macam mana kita boleh tolong proses ni lebih efisien. Okay, okay, faktor-faktor yang mempengaruhi pembaharuan kulit nombor 1, tahap pH. Okay, tahu tak pH kulit kita agak-agak berapa? Jangan baca kat sini lah. Dia adalah asid lemah iaitu 5.5. Okay, kadang-kadang kita tengok pun ada juga kan brand X kat luar, dia selalu cakap kita punya pembersih body lotion kita 5.5 kan. Sebab itu adalah tahap yang paling optimal untuk kulit. Okay, tetapi jika proses pembaharuan tu atau kita kata proses aging lah akan menyebabkan pH tu berubah-ubah. Okay, jika kita cuci muka dengan air is neutral, right? Usually neutral or slightly higher than neutral, a bit alkaline. Air kita kan naturally alkaline, tak payah beli mesin alkaline. Okay, tahu-tahu je siapa tahu. Okay, tak payah beli 9,000, 12,000 untuk mesin alkaline. Okay, okay, kulit kita 5.5. Okay, untuk semua dia berlaku, okay, especially at the stratum corneum 5.5 is the most optimal, paling best sekali. So, kalau kita bukan 5.5, proses tu terbantut ataupun tak smooth. Okay, kita tengok apa lagi yang pasal the kulit tahap. Okay, bila kulit kita tak cantik, bila kita mengalami penuaan, fungsi kulit tidak seimbang dan tekstur terjejas. Okay, ini apa tak dia macam ni tekstur dia. Ini adalah tekstur bila kulit kita kasar. Okay, tapi yang ni adalah kulit yang licin macam tu, straight. Okay, so bila kulit kita licin okay, apa yang terjadi kalau ada cahaya sampai ke muka, dia akan terpantul. Okay, ini adalah prinsip sains. Alam semula jadi memang macam tu. So kalau kita nak kulit kita cantik, kita nak dia licin. Okay, tahu tak skin analyzer kita adalah salah satu punya test panggil radiance. Pernah tertanya apa ni test ni kan? Sebenarnya test tekstur kulit. Kalau ni lagu M-Win ni dah pernah dengar tak? Nanti kan boleh nyanyi banyak sikit. Kalau tak tahu, tak pernah dengar point tu, macam tu, lagu dia macam tu. Okay, so tekstur kulit. So bila kita tengok radiance dia cantik, let's say very high point, 5 star, maknanya kulit very soft and smooth. Okay, tapi kalau radiance tu intensive care needed, maknanya the texture tak cantik. So dia tak boleh reflect light, tak boleh memantul cahaya. So kadang-kadang kita kalau makeup kita boleh lah letak highlighter sikit, sebab highlighter lagi dia pantul kan. Okay. Tapi kalau kulit memang very kasar, cannot.
surely tak nampak, memang nampak very dull, kusam. Ya, betul. Okay, tengok dulu. Lepas ni, kita tengok pembaharuan sel kulit mati, faktor-faktor yang lain. Okay, kita tengok apa yang akan menjadi kalau tekstur kulit kita tak cantik. Tengok kusam, kering, liang, lebih ketara dan banyak garis, wrinkle mula keluar. Okay, tengok macam ni lah. Dia tak, kalau ada acne ke, ada pimple, dia macam ni kan. So dia mungkin kalau you tengok kulit yang dia banyak breakout, dia memang nampak tak licin. Okay, berbanding dengan let's say big pores, nampak tak pori ni besar. Yang tu sebab dah ada sagging. Okay, ini adalah what happens lah kalau kita tak pergi jaga. Okay, lama-lama dia jadi macam tu. Okay, apa pula punca pada liang roma muka terbuka? Okay, nombor satu, kita punya pores. Siapa di sini dia punya, bila kita buat face analysis scan, problem terbesar dia pori dia besar. Ada tak? Ada kan? Saya pun dalam semua 9 test, my main problem is the big pores. Kan nampak kan bila kita scan 30 kali kita membesarkan, the zoom in is 30 times, right? Wah, nampak macam moon. Betul tak? Macam bulan. Tapi kalau you pergi scan anak-anak kita, wah, tak nampak liang dia. Pernah tak try? Alison pernah try. Ada 2 orang anak, satu 12 tahun, ada satu 10 tahun. Bila saya scan, wah, langsung tak nampak pori dia. Itulah yang kita nak, kan? Tapi you scan sendiri, wow, macam ni lubang. Okay, so liang dia memang disebabkan oleh masa kita remaja, bila pertukaran hormon, banyak sebum keluar. So bila kita masih 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, kulit tu macam tak ada pori langsung kan. Okay, tapi as we change, akar balik semua tu kan, bila mula ada hormon dia berubah, okay, sebum akan keluar dengan sangat aktif. Bila sebum keluar, dia mesti keluar somewhere kan, iaitu pembukaannya adalah liang atau pori pada muka. Lagi banyak dia keluar minyak, lagi stretch pori tu. Jadi daripada tak nampak, dia jadi nampak. Okay, and that is the problem when we have a lot of oil. Banyak sebum keluar, dan kalau kita tak kawal, lama-kelamaan dia ada macam clogging, tersumbat, dan kita mungkin ada pimple. Dan kalau kita tak pedulikan lagi, bila kita dah macam aging, bila kita dah 30-an, 40-an, kulit mula kekurangan collagen, kekurangan elastin, pori kita dari bulat dia akan jadi lonjong. Okay, because your skin has drag ke bawah. That's why when you take picture, mungkin when you scan, sekarang macam ni. Tapi bila dah tua sikit, rumah panjang macam ni, you will feel it, especially on your cheeks. You akan nampak. Okay, so kalau kulit you cukup firm, dia cantik balik, dia akan bulat balik. Tak boleh hilang lah. Any advertisement yang cakap, oh hilang your pori, you jangan beli. Dia tipu, dia scammer. Okay, so cannot be. Cuma we can make it look less obvious. Faham dia kurang. That's why we always say the red clone is less appearance. Tidak begitu ketara macam tu kita kata. Okay, tapi produk ni hebat. Satu penggunaan yang siapa-siapa, kakak-kakak, adik-adik yang dia guna sekali kan, wah, macam tak nampak pori dah. Kurang sangat, betul tak? After this we have a lot of nice pictures. First time show dalam beauty camp pun tak ada. Sekarang kita tengok okay. Look at the liang punya picture. Lepas ni belum sampai. Okay, bolehkah liang anda mengecil? Okay, what can you do? Number one, of course, exfoliation. Sebab kalau kita boleh keluarkan kulit mati, bersihkan bahagian luar pori kita, we have a better chance. Sebab kalau dia kotor, lagi senang dia nampak, betul tak? Kalau dia bersih, tak nampak sangat. Okay, so that's one. Menggunakan produk penjagaan kulit dan makeup yang tidak comedogenic. This one comedogenic, it means block pores. So tidak non-comedogenic, don't block your pores. Semua foundation kita, semua moisturizer kita non-comedogenic, no problem. Okay, brand-brand outside you have to look and see properly. Dia tulis tak perkataan tu. Kadang-kadang brand yang luar dah tulis pun masih boleh block kan. So kita kena trust whether or not kita boleh percaya brand tu. Basuh muka 2 kali sehari, jangan lebih. Kadang-kadang ada orang basuh banyak kali, seperti kata berminyak. Lebih you basuh, lebih kering. Lebih kering, lebih banyak minyak keluar. Okay, so and then kita guna SPF. Okay, lelaki-lelaki dalam bilik ni ada guna SPF? Diam je, tiba-tiba tak berani tengok I sekarang, tengok telefon. Okay,
Wajib. For men, kalau you tak guna skincare pun, you kena letak SPF. Okay, SPF. Okay. Dan lelaki, kulit dia lagi senang nampak pori sebab berminyak, aktif alright. Then bersikap lembut, ini memang kena lembut. Banyak orang cuci muka macam berdendam tau dengan kulit dia. Wow, macam tu. Dia kuat. Geram kan? Kadang-kadang I tengok my husband cuci pun apa besar dia tengah cuci macam tu kan? So don't be too, jangan rough. Kena memang lembut. Dan letak moisturizer pun, banyak orang pun dah letak dia papak lagi. Ada tak? Jangan, kita kena dab. Sayang dia. Okay? Jangan kuat sangat. Mungkin some of you like to do massage sampai jadi dragging, macam stretch pula, sagging pula jadi dia. So tak boleh mesti very lembut. Dan boleh gunakan produk untuk anti-aging, untuk firming. Kita tengok nanti sekejap lagi. What's next for your skin? Siapa yang dah guna artificial lama macam saya, 10-15 tahun dah. So you're looking to, what is next for artistry, betul tak? This is the next. This is the answer for you. Memang you dah dengar dia punya sains. I tell you, satu je kesimpulannya, nak tua pun susah. Itu yang you nak kan? Bunyi ni best Okay, tapi kat luar, if you kata customer you, ataupun mungkin you sebelum kita ada produk ni, what do you do to make your skin lagi cantik? Mungkin orang pergi buat chemical peel. Kan chemical peel menggunakan acid, usually acid lah, chemical, okay? Ataupun enzyme peel boleh. Hydra facial, actually kita kan ada aquabrasion kan, kat luar pun ada juga kan. Dia pergi mesin dia besar, satu mesin macam ni. Dia tak boleh bawa pergi buat demo. Tapi kita ni mesin boleh bawa pergi buat demo, compact. Sebab ada banyak kawan ABO, friends yang dia memang ada buat spa, ada salon sendiri. Dia kata, actually mesin ni Alison, I sudah ada banyak tahun, tapi tak boleh bawa keluar. Dia kata perbezaan dia. Dan mahal lah, beribu-ribu yang tu kan. So HydraFacial is not new, okay, but apa yang ada dalam kita punya retexture system is designed especially untuk produk kita. Okay, nanti kita tengok. Mechanical peel adalah kita guna cara mechanical lah, maknanya mungkin mesin itu ada berus, okay, ataupun kita guna scrub. Scrub yang ada berbiji-biji, you will feel the grains, itu juga. Blade facial, okay, kita lebih kurang macam kita punya Dermosonic Ultra Blade. Okay, that one is more physical as well. Okay, lepas tu kita ada fractional, ni lagi hebat. Fractional laser, guna laser, okay, ataupun microneedling. This process kan, laser microneedling ni, okay, apa fungsi dia tahu? Dia akan menyebabkan kecederaan pada kulit kita. So it is an intentional injury done to the face. Okay, macam laser, it is like, you guna rubber band, you guna elastik, orang tak masih kecil. Sakit tak? Sakit kan? You imagine getar kecil je tapi beribu-ribu elastik on your face. Itu laser. Okay? That's why when you kalau buat laser dia macam tu kan? Dia macam elastik lah. Tapi dia akan create wound. Small wound. Okay? Microneedling is the easiest. The machine dia ada like hundreds of very fine needle, jarum yang sangat-sangat halus. Kalau dia automated, mesin tu dia tahu macam ni, dia akan cucuk atas kita punya kulit. Tetapi ada juga yang manual. Kalau dia tak suka kasut tu, kuat sikit, macam tu. Problemnya, it will cause an injury and you ada downtime. Lepas buat facial, muka you macam vampire, berdarah-darah. Dia akan jadi macam tu. Dan you kena letak soothing cream, you kena letak benda lah. Dalam 1 minggu cannot letak skincare, tak boleh berenang, tak boleh ni, tak boleh tu, semua tak boleh. Sebab dia nak bagi dia healing. Bila you mencederakan kulit, secara natural, what is your reaction? Dia akan heal. Kulit kita akan kickstart a healing process dan collagen akan distimulasi untuk collagen, untuk membaiki kecederaan tu. So bila kita cederakan kulit, dia akan keluarkan collagen. So your kulit bila dah sembuh dalam masa 1 hingga 2 minggu, okay, kulit tu akan peeling. Then cantik kulit tu cantik. Sebab dia pembaharuan sel tu dah cepatkan. Faham But it is risky lah. I would think this is more invasive. Okay, so in Chinese we have a term, nak cantik tak nak nyawa, kan? Correct Oil lamp man, right? Okay, so there are a lot of women
oh man, dia sanggup buat macam-macam. Yeah, our beauty is pain. Wah, somewhere equal. Tapi no need. Kalau guna retraction system, memang no feel, but only cantik sahaja. Okay, kita tengok nanti very amazing produk kita. Problem with the procedure, dia banyak kesan sampingan. Kita tengok sekejap apa yang boleh terjadi. Jangka pemilihan dia lama, maknanya kadang-kadang 5 days. Dia cakap 5 days, tapi kadang-kadang more than that. Depends on you, depends on your own body, your kesihatan. Okay, sekejap. So cost dia tinggi, yes. Kalau buat laser, if you go to a spa or an aesthetic clinic, usually dia bukan sell you one time, usually package. Kan? Anyone here owns a clinic? Tadi agak salah cakap, sorry ya. Okay, but usually ada cost lah. Okay, quality dia bergantung pada pengalaman dan kemahiran doktor. This one very true. Jangan pergi klinik yang tak bertauliah. Okay, actually Alison, nothing against aesthetic. Mungkin one day I will do. Mungkin when I'm 70 years old. Okay, nothing wrong. Okay, tapi every day you have to do skincare. Then we have an issue, right? Okay, hasil yang tidak diingini tidak boleh di reverse. Kalau in case dah buat, but your skin react, let's say ada scarring, you tak boleh, you kena terima. Biasa you buat je proses tu kena sign kan, banyak panjang legal tu. Kalau you mati atas meja tu, not my fault lah. Macam tu dia tuliskan. Usually they will ask you to sign. Any risk, klinik tak bertanggungjawab. So you have to read, jangan sign saja tau. Dia tak ada bertanggungjawab, dia tak ada ganti rugi, you terima je lah. So it's very unfair kan? Yeah. So you pay money tau, beribu-ribu, but you have side effect. Sorry, I told you already. You agree, then you do. You already sign, yes. Okay, so kita try not to go this way first. Kalau boleh ada teknik lain, kita buat yang tu dulu. Okay, so apa actually kulit kita perlu sebenarnya? Kulit kita perlu sihat. So that's why an artistry, healthy beauty concept is so good. Healthy beauty maknanya macam ni. Kita tak nak seperti before this, sebelum healthy beauty, kita selalu cakap kulit muda dan kulit tua, right? Young skin, old skin. Bila kita kata tua, muda, maknanya kita kaitkan dengan umur kita. Tapi sebenarnya orang yang 45, mungkin kulit dia 25, betul tak? Or the other way, kulit dia actually 25 tapi kulit macam 45, ada tak? So, most importantly is we want our skin to be healthy. Badan kita sama, okay? Kalau badan kita sihat, dia akan berfungsi seperti seorang, although kita 45, dia macam 20-an, betul tak? So, as your body is healthy, you have more stamina, your health, you lagi kuat, you boleh buat exercise banyak, boleh jalan lama, betul tak? Sama dengan konsep kulit. Kalau kulit kita sihat, lagi lama kita nampak muda, lagi lama kita nampak licin, lebih lama kita nampak kurang jeragat. Yang itu kita nak. Okay, so healthy beauty is so important. Okay, dan kita mestilah dari inside out. Okay, so apa dia yang kita boleh buat? Number one, exfoliate. Mesti kena buat proses exfoliate, maknanya bersihkan kulit mati. Nombor dua, hydration. Okay, hydration dua dari segi penggunaan produk, dan juga kita kena minum air spring. Bukan air saja, air spring. Ya. Okay, dan mengekalkan penghalang kulit, means your skin barrier must be very strong. Okay, skin barrier kita mesti cantik dan kuat. Kalau skin barrier kita tak kuat, then everything you guna you rasa allergy, everything sensitive. Okay, this is the issue. Dan yang normalnya kalau boleh kita nak very halus. This is how we define healthy beauty. Okay, so kita ada rescue. Artistry Labs retexturizing system to the rescue. Clap dah sikit. Thank you. Yang baru datang, kita punya slide ada kat e-learning. So you download sendiri dekat e-learning dan ada video-video semua dah ada dah kat sana. So retexturizing system, number one, I think in the world, saya rasa di dunia ni, I think Malaysia top 5 market launch product ni. Banyak country yang tak ada lagi. Congratulations. Hebat. You yang guna dulu. Okay, tengok gambar ni cantik tak? Ada suka tengok, anda pun boleh nampak. You see, before and after. Nampak tak? This one is no, actually kalau you tak nampak after, not too bad, kan, betul tak? Actually normal lah. But see, apa perbezaannya? Nombor satu, pigmentasi dia dah pudar, dan kulit dia macam tak nampak sangat dia punya liam, nampak tak?
Wow, cantik kan? I think it's very nice this photo. I suka gambar ni. Memang tak senang, okay? Untuk mencapai pencerahan dan dia punya pori less evident, okay? Ini pun cantik, nampak tak? Actually kulit ni cantik dah kan? Taklah teruk sangat, tapi tengok tu, wow, macam dah we say lagi like younger skin, betul tak? Next. Tengok, wow, pencerahan kulit dan nampak tak dia punya lines ni? Dah kurang sangat. Dan gambar-gambar ni semua kan gambar makmal maknanya guna selfie tau. Apa perbezaannya? Gambar-gambar makmal nombor satu, angle sama, lighting sama. Yang lainnya penggunaan produk sebelum selepas. So this is very good photos. You boleh download your slide, you boleh simpan slide tu tunjuk orang. Okay? Look at this. Wow, look at this. The smile lines. Garisan ekspresi hilang. Macam dah tak ada kan? Dan saya suka kulit dia nampak tak berminyak, nampak lembut, halus ya. Very good. Next. Siapa tak beli lagi menyesal, cepat masuk kad. Sebab I think sure habis. Sure. Cik, guarantee. Tengok ni, so obvious the pose yang tu dengan ni. Nampak tak? Best lah gambar ni, semua cantik. Kan masa beauty camp pun tak nampak. Siapa pergi beauty camp? Ada ni beauty camp. Lagi siapa? Ada? Beauty camp best kan? Yo, tak boleh miss lah. Next time, next year kalau ada launch, first day you kena register. Sebab tahun ni, within first week no more seats, sold out. 2,000 people sold out within the week. Okay? Ni, nampak? Tengok dia punya garis ekspresi tu. Cantiknya muka dia. Tengok dia punya eye bag. Nampak tak? Wah, macam dah pergi Korea kan? Tapi perubahan ni kan saya suka, kenapa tahu? Sangat-sangat natural. Dia bukan macam tak nampak muka macam dia dah. Okay? Kalau you buat proses estetik, dia tak macam kadang-kadang tukar kan muka dia sikit. Yang ni tak ada. Just a younger version. Sebab retexturizing system kita hebat apa tahu? Siapa yang tak pergi saya share. Dr. Rong, hari tu kita punya scientist. 8 pumps, kita punya peel 8 pumps, 8 minutes, 8 times, 8 years younger. Thank you, congratulations. Kan? 8 years younger. So awesome. Kedutan. And then wrinkle memang susah kita nak tackle. Very difficult. Very difficult to tackle. Okay? Look at this. Dah perfect, lagi perfect. Don't know what to say, right? So cantik dia muka. So cantik lah. Look at this. Tengok firming dia. Dan begitu ketara, kulit macam berminyak sini. Tak sana langsung dah. Wow, gebunya. Okay. So tak apa, jangan ambil gambar pun tak apa. You download the slide. It's all in the slide. Okay. Tengok ni, the firming. Nampak tak dia punya jawline? Wow, macam kita kata apa tahu? Dah facelift. Pernah tengok tak proses facelift? Yang dia letak wire ke dalam, dia tarik. Takutnya. Tapi yang ni tengok, in 8 weeks you can in 4 weeks you can see this result. 4 weeks. Awesome. Okay, ini adalah dalam ASA. Kalau kita tengok dari segi elasticity, ini pun susah nak improve. Usually very difficult. Tengok. Wah, melebih-lebih. Tengok. Terlajak hebat. Okay, kita tengok. Okay. Ini adalah untuk firming, ini untuk hydration. Okay. Tengok over the scale lah lepas tu. Dan porphyrin, kan kalau kita scan people punya face, porphyrin tu kan berwarna-warni macam rainbow, ada tak? This also tak senang not easy to solve kan? But in 4 weeks you see, reduce dramatically dari 62 jadi 12 sahaja. Masuk kad dah? Sebab kita punya promotion sure nak habis. Ikut guarantee. Lepas Alison buat workshop habis. Okay dah. Ini dia retexturing system kita dalam Healthy Beauty, vegan certified dan memang healthy beauty, clean beauty. Yang ni clean beauty. Dan kita kata traceability, maknanya dia boleh, kita ada dia macam ada sijil beranak. We know exactly. Chia seed ni kita tanam dekat ladang mana, lorong mana. Jentera tu apa nombor plate dia, dia tahu. Okay, so we have that traceability.
kita boleh beritahu daripada seed, benih mana, batch mana, okay, sampai ke produk ke tangan you, kita boleh tahu seluruh proses, semua ada documentation. Itu yang hebat. Tak banyak company boleh buat di dalam artistry, because we have the synergy. Artistry dah melebihi 60 tahun sejarah kita, dan kita gabung dengan sejarah Nutrilite yang pakal 90 tahun. Bila tambah dua-dua 150 tahun history and knowledge di belakang brand kita. So hebat. In the world, there's no other brand like Artistry. Okay, only Artistry. Yay. Okay. Iaitu healthy beauty. Okay, dia berfungsi seperti suplemen untuk kulit. Kita makan Nutrilite, betul? Semua yang baru-baru pun dah makan Nutrilite, betul? Ya. Tapi kata makan, kita juga kena letak pada kulit kita, iaitu skin nutrition ataupun skincare yang berfungsi seperti suplemen untuk kulit kita. Okay. Clean guidelines adalah kita punya kriteria yang kita every set untuk diri sendiri. Biasanya kan guideline yang set daripada artistry lebih lagi strict daripada industry standard. Usually we are very strict with ourselves. Okay, kalau you dah pass artistry punya standard, tak payah tengok dah, you boleh guna tanpa was-was. Definitely better than the outside standard. Okay, so kita boleh tengok dia ada traceability. Okay, traceability of all key ingredients. Kita punya ramuan dia yang paling key dalam tu, kita punya pledge, kita punya ikrar dalam tahun 2025 kita akan move semua makeup, semua skincare pergi healthy beauty. Okay, that's why dalam 2-3 tahun ni memang banyak pelancaran baru. Ya, kita akan jadi 100% clean beauty by 2025. Itu ikrar Artistry. Wah, hebat. Okay. Tunggukan, tahun depan ada launch yang saya sangat suka dan kita akan anticipate dalam kategori Artistry Lab juga. Okay? Senarai yes dan senarai no, kita ada banyak juga. Senarai yes kita about 1008 ingredients plant based, semua dalam senarai yes. Senarai no 1300 ramuan yang kita tak akan gunakan sebab dia tidak sihat pada kulit dan tidak sihat untuk sekitaran. You know, for environment. If it harms the environment, we won't use it. Kadang-kadang kan, that particular ingredient is very good. Let's say kononnya, wow, can give your skin very young skin. Tapi kalau it causes danger to the environment, we won't use it. Okay, so that's the very good thing about kita punya brand. So tengok bawah logo kita, lagi tambah clean beauty, traceability, tak ada paraben, tidak diuji atas haiwan dan vegan certified. Memang. Okay, so vegan certified ni memang penting. Sebab di pasaran banyak sangat, semua sendiri shop sendiri claim I'm natural, I'm organic, ada tak? Semualah brand kan. Paling best dia suka kata Malaysian brand. Ada kan? Okay, dia macam dia guna patriotic punya teknik tau. Kan? Taktik patriotic. Tapi betul-betul tak? We don't know. I don't know. But what I can tell you, kalau dalam artistry kita memang certified from the betul-betulnya, the authority of vegan. Vegan Society dah mula di-establish tahun 1944. They are the one who coined the term vegan. Before anyone knows what vegan is, it was a vegan society. Ya, faham ya? Dulu kita kata vegan, orang mula dengan pemakanan, cara pemakanan vegan. Okay, maknanya dia makan plant-based. That is from 44. Tapi sampai sekarang, Vegan Society dia memang ada banyak certification untuk barangan makanan, barangan penjagaan kulit, penjagaan badan, dari semualah all sorts of things dia boleh certified. Dan kalau kita nak melepasi, nak dapat guna logo bunga ni, sunflower logo ni, wow, we have to go through so many criteria. Okay, because Vegan Society memang very strict. Okay, dia punya team memang sangat berpengalaman sebab dah dari tahun 1944. Okay, dia akan memeriksa setiap aspek produk ya. Okay, bukan sahaja apa yang kita letak dalam, macam mana kita buat perkilangan pun dia tak tahu. Dan apa is the waste of the manufacturing plant, how do you treat the waste, semua dia ada kriteria yang govern the certification. Okay, so kalau you nampak, kalau brand tu kata dia vegan, kalau tak ada bunga ni, you boleh guna dengan was-was. But if you have this, guna tanpa was-was. Okay, yeah. You see lah, every other brand dia kata we are plant-based, we are organic, we are Malaysian brand kan.
Tapi really or not we don't know. Tapi with Artistry can confirm. Dan bukan sahaja dari segi barang tu, the product, kita punya packaging. Sampai packaging kita pun prihatin ya. If you use our new skin nutrition, you dah ada perasan kita punya packaging lain sikit. Nombor satu, dia ada kecil. Nombor dua, dia gunakan kertas yang matte. Okay. Dia very simple lah, simple. Sebab kalau banyak kita letak color-color, kita letak stiker, kita letak bling-bling atas packaging, lagi kita tak boleh recycle produk tu. Lagi banyak microplastik pada packaging kita. Jadi bila kita beli Artistry Skin Nutrition, every year we are saving thousands of trees. We are saving the world millions of plastic bottles. Yes. This is the bigger meaning behind using Artistry. Bukan sebab ada PV. Sebab kita akan selamatkan dunia kita untuk generasi kemudian kita. This is something that is very touching, saya rasa. Banyak brand tak boleh buat macam ni, tapi Artistry boleh buat. Dalam tahun 2025 ke 2028, we will be zero waste. Tahu tak? Siapa tahu zero waste? Maknanya dalam kilang kita tak ada waste. Semua dikitas semula. Tak ada benda yang kita akan buang pada sekitaran. Dan kita syarikat dah invest pada wind power, kan? Ada wind power. Wind power adalah tenaga angin. Okay? Sebab kalau kita menggunakan sumber tenaga seperti petroleum, satu hari nanti petroleum habis tak? Habis. Tetapi kita ada wind. So kita punya the whole GNH line is 100% wind power. Then Artistry pun belum lagi, tapi dia punya investment offset by wind power. So good lah. Bila you beli, you can rasa very good. You are a citizen of the world. Benda-benda macam ni you kena cakap dengan customer you, kan? Bukan dia tanya, kenapa mahal, kan? Dia tanya. Kalau dia guna benda lain, dia tak tanya. Tapi kalau you introduce Artistry, dia nak tanya nenek moyang punya cerita. Betul tak? Kan menyampaikan. Kalau dia beli dari IG, dia tak tanya. Dia beli dari TikTok, dia tak tanya. Tapi you buat demo, mana dia datang? Kenapa mahal? Dia tanya, cik. Okay, you cakap dengan dia, sebab lah. Sampai dia, okay, baik. Okay, you cakap dengan dia. Okay. Traceability is so important. Sekejap pula. Traceability, sebab kita kena tahu setiap source of ingredient, kita punya pembekal, kita punya manufacturing process, every single one kita nak tahu standard dia okey tak. Kalau you kadang-kadang kita tengok Nutri-Cert ingredient, pernah dengar kan? What is Nutri-Cert certified? Maknanya dia bukan ditanam pada Nutrilite, ladang Nutrilite, tetapi kita menggunakan supplier, okay, peladang-peladang lain, tapi kita dah bagi dia kriteria. Nutrilite punya spesifik macam ni. Kalau you nak produce untuk Nutrilite, you have to follow A to Z semua. Lepas dia dah follow, kita kena test. Kita bagi test, kita pergi tengok, pergi reki, dia pergi kilang. Okay, pas, baru kita cakap Nutri-Cert certified. Okay, semua kita jejak, okay, macam mana macam mana kita tanam pokok tu ke, kita kata tumbuh-tumbuhan tu kan. Let's say we choose white chia seed, saintis kita sangat-sangat I would say is really hardworking lah. Kalau dia nak pilih satu ingredient, dia kena cari 250 tumbuh-tumbuhan dulu. Then dia test. The top 5, top 3 yang paling tinggi nutrient baru dia tanam. Dan bila dia tanam, dia akan pilih negara mana dia tanam paling sihat, weather macam mana paling best. Baru dia pergi cari ladang tempat tu. Okay, so it's a lot of work to hold your one bottle of Nutrilite, one bottle of skin nutrition in your hand. Banyak kerja yang dah sampai. So, that's why we say seed to skin. So you rasa tak, wah, every time I tell this story, aku rasa macam like my bulu berdiri, you know, because I feel it's so touching that our company is so responsible. Okay, penciptaan produk, dari segi penghilangan, pengujian, pembukusan, semua 100% we take care. We are very strict, okay, setiap step lah. Iaitu kita punya tax registration system. Hasilnya, okay, dalam 4 minggu sahaja kita boleh nampak hasil yang biasanya 12 minggu. So kita ada apa tahu?
kita panggil accelerated result. Okay, hari tu kalau siapa yang ada pergi beauty camp, kita punya scientist, dia perkenalkan satu konsep panggil JATO, JATO. Mungkin some engineer they will know, aviation engineer you will know. It is a jet assisted TO is take off. Dia an aeroplane, if you added propeller, dia punya rocket tu kan. So biasanya dia akan mengambil masa like maybe certain 30, maybe 1 minute to lift off. With the J2, zoom 20 seconds dia dah lift off. Because you add the extra rocket. Okay, in our product, Dr. Rong and his team, dia dah letak roket dalam ni. That's why biasa kalau serum biasa 12 minggu baru nampak result. Kita punya sekarang sistem ni 4 minggu saja. So hebat sangat. Okay, dulu biasanya our research lah. Kalau siapa yang dah pernah ikut Alistair punya workshop, usually we say 12 weeks, betul tak? Kalau you remember, most our result 12 weeks. Now 4 weeks, kan? Usually 4 weeks pun kita konservatif. We don't want lah to say 2 weeks. Okay, 4 weeks. Okay, and then apa yang kita nak? Transformasi yang dipercepatkan dan di rumah, maknanya at the comfort of your home. Tak payah pergi klinik. Okay, dan memang inspired by professional treatment. Okay, nanti kita tengok kita punya artistry scientific advisory board pun hebat orang-orang dia. Okay, so apa yang paling penting dalam sistem kita ni? Number one, kita bagikan mempercepatkan hasil yang luar biasa. 8 years younger in 4 weeks. So ingat again 8 pumps, 8 minutes, 8 times, 8 years younger. Wah, so sedap. I also like the slogan. Dr. Rong kan share that day. Memang so awesome. Kumpulan penasihat saintifik ilmu kita, kebanyakan advisory board punya member kita adalah semua profesor-profesor yang arif dalam bidang dia. We have Dr. Gary Fisher yang tolong kita advise kita on skin nutrition, because Dr. Gary Fisher from University of Michigan, okay, dia ada lab tau, satu lab yang mengkaji kulit, okay, dermatology lab, okay. So dia punya dia punya professional experience photo aging, maknanya dia mengkaji what is the effect of light on our skin aging. That's why kita punya skin nutrition is so good for prevention, repair, complex semua datang. Okay, yang itu daripada scientific advisory board kita. Okay, dan memang kita inspired oleh satu Nobel Prize winning research in 2021 untuk soothing. So our system, we take inspiration from this Nobel winning prize research. Okay, dan dalam sistem, okay, for this to work, we need a system. So system maknanya more than one component. That's why in retexturizing system kita ada 3. Okay, nombor 1 kita ada peel. Okay, retexturizing peel. Kita ada retexturizing serum. Second one. Okay. Third one, kita ada ni aqua abrasion. Okay, these three items semua ni formulated daripada kita punya scientist, dan banyak test yang kita buat dalam lab tu semua design by Dr. Rong and team. So he told us that hanya dia saja boleh buat test ni. Kalau produk lain claim macam ni, dia tak ada test yang boleh prove dia claim. Only artistry retexturizing system can have this result because he designed the test. Yes, so amazing. Okay, and bila kita tambah dengan machine atau device, dia punya efficacy tambah berganda-ganda kali. Okay, the retexturizing serum, okay, bila kita guna teknologi kita punya red light, lampu merah tu kan, sinaran merah tu, efficiency of our serum bertambah 10 times, 10 kali ganda sahaja. Okay, do you know it's so crazy, right? 10 times is crazy. Yeah, so siapa yang masih don't want to buy, now got 50%, buy tu. Sebab lepas ni dah tak ada the promotion. Let me tell you, very soon it will be full price. Nanti you menyesal menangis. Okay, kita punya serum for peel also, because we have our suction mode. Also, wow, many times more efficient than just using the peel. Okay, so that's why we need a system. So we call it the retexturizing system. Bila kita jual one set saja macam ni, you tak boleh beli only the serum or only the peel, cannot. Okay, you have to buy in one set.
Okay, serum sistem dia. Okay, next. Peel, let's look at the peel. Dia menggunakan triple exfoliating complex, okay, di dalamnya, dan memang fungsi dia melonggarkan sel-sel mati. Kita tengok sekejap. Apa dia? Bahan penting dia ada di sini. Okay, bahasa dia susah nak cakap. Kompleks 3 pengelupasan. English is the triple exfoliating complex. Dia ada 3 ingredient. Nombor 1 enzim cendawan. Dulu kita punya IRP pun ada, intensive renewing peel. Okay, pun menggunakan enzim ni. Kita sekarang ada tambah enzim wahda 5, the pomegranate enzyme. Dan kita ada acid mandelic. Okay, apa fungsinya? Nombor 1, enzim cendawan kita sangat pandai. Dia adalah seiras dengan kita punya enzim sendiri. Semula jadi, our own skin ada enzim untuk mengelupaskan kulit. Okay, the mushroom enzyme yang kita guna 98% similar to the skin enzyme. Almost 100% similar, right? 98%. Okay, bila dia similar, bila dia sama, kulit kita tak ada rejection, dia accept as its own. So dia very efficient. Dia bukan, sebab our body the defense system dia sangat pandai. Kalau dia nampak foreign, asing, benda asing, dia fight dengan benda asing, kan? Yang ni kawan sendiri, 98% similar. So they cannot tell the difference between the enzyme or their own enzyme or the mushroom. So mushroom enzyme, apa kerja dia? Okay, our skin tadi dah nampak epidermis tak? Macam ni, square-square kan? Macam segi-segi kan? Kalau kita tengok dari atas, let's say like this skin, if kita ambil mikroskop tengok di belah sini, dari pandangan atas dia macam kita kata macam kita bina dinding. So got bricks. Okay, in between the brick kita letak simen untuk stick together kan, untuk tambang kan. Keliling bricks tu, simen tu, fungsi kita punya enzim mushroom is to leraikan simen tu, bagi dia longgar sikit. Okay, untuk enzim buah delima, dia akan berfungsi pada permukaan. Okay, kan kita kata stratum corneum ada 18 hingga 23 lapisan. Okay, bila dia banyak lapisan, senang benda-benda kotor tersekat di tepi-tepi itu. So this one actually works on the surface macam ni. So one works this way, one works this way. Okay, mandelic acid dia adalah satu molekul asid yang sangat besar. Molecular weight dia sangat besar, dia tidak boleh diserap ke dalam kulit. So what it does is it stays only on the permukaan of your kulit. Bila kita atas kulit, ia akan merendahkan pH ke 5.5 so that the mushroom and the delima boleh work 100%. Nak tak nak nyanyi. Okay. Yeah. So I tell you, that's why it's triple exfoliating complex. That's why it's so good. Bila kita guna polishing mask ataupun glow boss cleanser, ada tak Studio Skin? Siapa pernah guna? Kan dia ada butiran buluh, bamboo grain. Or our polishing mask, we have sugar grains, ya. Yang tu dia physical, right? So kita bergantung pada tangan kita kuat ke berapa minit baru kita boleh keluarkan the kulit mati. Tapi untuk mushroom enzyme, dia hanya akan melekat pada kulit mati. Dia akan pilih, dia kulit mati dia boleh stick on it, dia boleh work on it. Kalau dia dah sampai lapisan, sometimes we have thinner skin, okay, maybe around the eyes. So if the enzyme sampai the kawasan dekat mata ni, dia ada detect live cell, dia akan berhenti, dia tak gerak. Kan pandai kan? So clever. That's why benda ni bukan sahaja berfungsi dengan sangat efisien, dia sangat selamat. Always remember, apa sahaja benda yang kita boleh beli dan guna di rumah, very safe. Okay, sebab kadang-kadang consumer kita ni, dia kreatif. Suruh dia letak 8 pam, dia letak 18 pam. Suruh dia guna 8 minit, dia guna 80 minit. Sebab dia tengok K-drama sampai episod 20. Kan? Okay, dia tertidur, dia tidur je. Then this morning wake up, dah tak ada skin. So won't happen. So our products very safe. Tapi we have the right way of using. Okay, kita akan beritahu cara untuk menggunakannya, kena macam ni, kita ikut. Okay, tapi dia memang selamat. Okay, jangan takut. Okay, so these 3 enzymes that makes our exfoliation is so good. Okay, yang boleh keluarkan kulit mati. Lepas kita dah keluarkan kulit mati, baru kita boleh letak enzim kita punya serum, betul tak? Serum. So lepas dalam ni you boleh baca, okay? Tadi Alison bagi summary dah. Okay, enzim memang kita nak mengeluarkan sel-sel di tepi,
Okay. Dan untuk cendawan, delima, okay. Delima dia akan menyingkirkan sel kulit mati yang di atas, okay, kulit. Okay. Lepas tu kita punya mandelic acid adalah asid bermolekular tinggi, okay. Fungsi dia bagi environment yang paling perfect itu sahaja. Okay, dia tak akan diserap ke dalam muka kita, ya. This one acid mandelic. Okay, dah tengok bila kita menggunakan mandelic acid, okay, kita punya mushroom enzyme efficiency naik 25%. Wow, so nice. Okay, very good, dia tolong dia. Dan kita juga ada ekstrak buah Opuntia ficus yang ni untuk soothing. Okay, apa-apa sahaja proses peeling yang kita buat adalah sedikit mungkin kemungkinan kita dapat kemerahan sikit because we are actually doing something macam ni kita basuh kan, like that. So this one we need a lot of soothing. This one is the extract Opuntia ficus untuk soothing. Extract delima. Okay, tadi ada enzyme delima, sekarang extract delima lain okay. So the extract delima also extra soothing. Okay, extra soothing. Ini serum kita, okay, bukan sahaja dia tolong kita cepatkan kita punya sel penukaran kulit, dia akan bagi kita satu perlindungan. So untuk macam kita ada satu shield, okay, macam ada satu perintang untuk menghalang kotoran, menghalang benda-benda kotor ataupun kita punya free radical untuk attack kita punya kulit, dia akan lebih terlindung. Okay, so you see serum banyak sangat, ada 4 kompleks. Okay, setiap kompleks macam kita punya skin nutrition. Satu kompleks ada 3-4 jenis tumbuh-tumbuhan ataupun sayur-sayuran. Yang ni bukan saja satu kompleks. In one kompleks ada 3 atau 4 tumbuhan. We got 4 complex in the serum. That's why dia jadi 4 weeks boleh nampak result. So it's so rich with a lot of plant ingredients. Kita tengok. This one pore refining complex. Okay. Dalamnya menggunakan biji lentils, alga merah, buah tara. Dia boleh nampakkan kecil kita punya liang roma, look smaller. Okay. Dan dia ada satu kulit kedua, second skin protection on top supaya menyekat kotoran. So ini untuk pore refining, kita pore refining. Next one, soothing complex. Lagi banyak. Okay, extract buah delima nitrite, extract akar licorice, daun perila dan 4-T-butyl cyclohexanol. Okay, tak tahu apa benda tu. Okay, semua ni untuk soothing. That's why bila you letak kita punya peel, then 8 minit you basuh kan. Then lepas tu kita menggunakan aquabation, lepas tu kita guna serum kan. When Alison guna serum tu pun I also rasa ada macam mana. Usually we try kan, the first time we're trying. So kesimpulannya I had no feeling. It's just that very easy to absorb. Then you rasa like betul ke working ya, no feeling like bio semua tu. You feel like tak ada apa-apa pun But actually if you use it for 4 weeks you will see. I remember the first time I tried the serum, the next morning very lembut. When you wash your face, wow, very soft. Dia akan rasa macam tu. Memang lembut sangat. Bila you letak makeup also so good. This is my second peel. Last night I do second peel. Okay, so when I use makeup, I rasa memang senang nak letak makeup dan dia memang lasting 10 hours no problem. Memang very good. Yeah. This one is the complex memperkukuh, the barrier, skin barrier complex. Ada liposome. Liposome very penting. Pernah dengar teknologi liposome? Pernah ya? Liposome ni dia adalah delivery system. Okay, macam mana tahu? Kita bagi rosemary, kita dah letak omega, letak lecithin, dan saintis kita cipta lagi satu benda, liposome. Dia macam yang apa? Dia macam submarine. Okay, you put the rosemary inside, whatever you want to put lah, rosemary, omega, you put into the submarine, dia akan menyelam ke dalam kulit kita. Macam like you give the skin, you throw lah nutrient bagi dia, lepas tu dia throw satu Lalamove punya truck, dia akan bawa nutrient masuk ke dalam kulit. So that's why it's so good. Kalau you letak dia rosemary je, what will happen? Some will be absorbed, some stay on the skin. Yeah, kebanyakannya actually stay on the skin because our skin is so good, right? The perintang kan, it works. If it works, it's supposed to stop all this to go in. But because of other technology liposome, it will draw it straight into the dermis.
Yeah. So we have so clever, very clever. Okay. And produk di luar ada yang ada liposome, bukan saja artistry. Tapi kalau ada yang liposome di luar, harga dia lain. Mungkin 3 kali 4 ganda daripada kita. Okay. Kalau teknologi yang digunakan di artistry not only efficient tapi sangat, I rasa, very economical for this category of product. Okay. Then turnover complex is very good. You see apa yang dia buat tadi, saya kata satu cycle penukaran sel 28 hari. Tapi semakin kita menua dia jadi 35 hari, 48 hari. Cell turnover complex ni dia akan balikkan proses tu menjadi 28 hari. Dia mempercepatkan proses tu. Okay? So that's why we can see results so fast, because kita letaklah semua, all the booster kita letak kat dalam. So you can see the result is so quick. Okay? Kaedah penggunaan. Okay, nanti kita punya model yang tadi dah basuh muka kat mana? Tengok sekejap. Okay, jangan dia panggil US sekejap. Okay, first of all, kalau you beli besok lah. Okay, let's say if you buy tomorrow, morning you don't do yet. You do the night one first. Start the peel at night. Okay? You cuci makeup dulu, mesti ada double cleansing ya, waktu malam. Okay, lelaki kalau you nak try proses teknologi ni, please get the micellar makeup remover, just to wipe sebelum you gunakan cleanser. Okay, untuk setiap manusia di dalam bilik ni, you mesti guna micellar makeup remover. As long as you have skin, you must use the micellar makeup remover. Okay, for the men, okay, they also use foundation. You know the foundation they use? Dust 01, Dust 02 and Dust 03. You choose lah which shade. Okay? Sebab memang banyak kan dust in the environment. Sekarang haze tak? Penang ada tak? But today very good lah, the weather very nice. 2 days ago from KL, I was in JB yesterday. Wah, haze sampai I tak nampak the building sangat. Very bad haze in KL. Yeah. So you have a lot of PM 2.5. Lagi foundation PM 2.5 A, B, C. Ada lagi. Okay. So you must use micellar makeup remover. Then you use your cleanser. Lepas tu kita letak peel. Peel dia 8 pump. Okay. Kalau betul-betul ada sesiapa yang mungkin kulit dia tak cukup kuat lagi, or very small skin macam ni. Okay. Muka dia macam ni, half of my skin. Boleh guna 6 pump. Tapi kalau boleh, kita jangan kurangkannya pump tu. Kenapa tahu? Tekstur dia memang ngam-ngam. When you have 8 pumps, it's more dia wet kan, very basah kan. You rasa tak siapa yang dah guna? Kenapa dia so wet compared to the IRP? Kan IRP tu lebih pekat. Tapi yang ni peel yang ni dia memang very soft, macam jelly saja. Okay, so the tahap moisture is ngam-ngam in 8 pumps. Don't kurangkan. Okay, 8 pumps, 8 minutes. Lepas tu you bilas. Lepas you dah bilas, kalau you ada acrobation, we use acrobation. Kalau tak ada, terus guna toner. Dan kita guna serum. Serum 2 pump. Okay, 2 pump. Sapu seluruh muka, leher, telinga. Jangan lupa. Lepas tu belakang, kalau ada tempat sini, shoulder semua boleh. Dan pelembab mata dan pelembab kulit. This is for night. Okay, morning. Then in the next morning, you baru guna ni. You wash your face when you wake up, toner, letak serum lagi. Okay, kalau guna serum kita boleh guna yang red light technology tu Acrobation tu ada red light. Nanti saya tunjuk macam mana guna. Dan guna pelembab mata dan kulit dan mesti SPF. So you know morning and night. Okay, lepas tu dalam 1 minggu mesti buat peel 2 hari tetapi tidak boleh berturut-turut. Maknanya you kena buat let's say Monday and Thursday. Kita rest Tuesday, Wednesday. Boleh Faham Then only for 4 weeks. Kita punya peel ngam-ngam habis 4 weeks. 8 pump, 8 minit, 8 kali. Just nice 4 weeks. Tapi serum will have more. You will have more serum. Okay, you boleh guna sampai habis. Okay, serum dia. Okay, so remember this is the amount. Kalau serum 2 pumps, if the peel 8 pumps. Faham Okay, 8 pumps, 8 minutes. Okay, and kita boleh guna berapa, how often? Every 3 weeks. 3 weeks pula, 3 months. Okay, lepas tu, okay, ada macam ni. Apa produk yang kita tak boleh guna semasa 28 hari tu? Okay,
anything that has peeling jangan guna. Maknanya yang exfoliation tak boleh guna. Kita punya Glow Gloss tak boleh. Kita punya polishing dengan brightening mask sebab dalam dia ada butiran, ada serat, semua tak boleh guna. Stop. Kan jimat 1 bulan, jimat semua ni. Okay? Lepas tu produk yang ada acid tak boleh guna. This one Rose toner dengan clearing gel ada salicylic acid, also tak boleh guna. Okay, stop. Lepas tu vitamin C daily serum, I punya ni holy grail. Banyak ada orang guna ni everyday. Takut juga kan tak guna, tapi jangan takut. Your serum so geng, very hebat kan. Your serum, so for that 28 days you save 1 bottle. One bottle you save, tak payah guna. Okay. Retinol tak boleh guna because all this promote cell renewal. 40 night semua renewal, jangan guna, stop. Tetapi selepas 28 hari, kalau boleh you nak kulit you cantik sampai so cantik, you start this one 14 days. So macam mana tahu? Let's say 1st January you use retexturizing system, right? By end February finish, right? 1st February 14 nights day 1. Sampai Valentine's ngam-ngam habis. Kan? Kalau nak tua tak cantik pun susah kan? Itulah. Then April retexturizing system. 1st April. End of April habis 1 set. 1st of May kita guna 14 nights lagi. Raya. Wah, raya. Yo. Masa tu muda 18 tahun dah kot 2 set. But you really, you know what's the function, right? Lepas you peel, you nak rebuild and reset your skin. You guna 14 nights. So kulit you memang cantik sampai tak tahu macam mana lah, I think. Betul. Really. Siapa yang rasa sekarang kulit you dah sampai bottleneck, this is my suggestion. 1 month retexturizing, 2 weeks 14 nights. Wasai, PV pun best kan? Okay. So lepas ni kita tengok perbandingan produk. Peel yang lama dengan peel sekarang memang lain lah. Peel lama ni menggunakan memang mushroom enzyme tapi 6 minggu. Sekarang ni kan dah letak extra rocket, so 4 minggu sahaja. Sebab dia banyak kompleks di dalamnya, a lot of complex. Okay. Kita punya skin refinisher dah tak ada ya NLA sebab kita akan replace dengan serum yang ni. Okay, yang ni pun 2 kali sehari, cuma 3 bulan sekali ya. Don't repeat every day. Kalau dulu biar refinisher you can use twice daily kan? So sekarang serum ni only masa dalam retexturizing saja kita guna. Lepas tu kita tak nak guna for normal days. We don't use it, okay? This is treatment. Okay, dermabrasion. Okay, perlu tak kita guna? Kalau tak guna boleh tak? Boleh. Kalau tak guna dia memang dah powerful dah. Tapi kalau guna lagi hebat. Ya. Kenapa? Tindakan pengelupasan 2 kali ganda. Dan merangsang regenerasi. Kenapa tahu? The red light, lampu merah ni, LED merah ni, apa yang fungsi dia tahu? Trigger collagen. Dah masuk kad ke belum? Bayar cepat sekarang. Okay. Kita tengok mode ni nombor 1. Kita punya aggravation ada 2 muncung, 2 nozzle. Satu untuk bahagian dahi, pipi. Okay. Satu lagi yang kecil untuk bahagian hidung dengan mulut. 2 nozzle. Okay. Ada besar ada kecil. Mode merah untuk mengaktifkan bahan aktif kita dalam serum kita dan meningkatkan aktiviti collagen. Hebat. Nanti I tunjuk macam mana guna sekejap. Okay, you see, bila kita menggunakan peel dan dengan aggravation, 83% lebih manfaat berbanding kalau menggunakan peel sahaja. Maknanya almost 1 time better, double. Okay, the effect, 100% better, almost. Okay, next one. Okay, ada 2 nozzle, 1 big hole, 1 small hole. Big hole keluar air, small hole sedut air. So that's why kita punya aggravation ada 2 tangki. Tangki air bersih, tangki air kotor. Okay, dia macam kita punya vacuum sampai macam tu. Okay, so ada 2 nozzle. Okay, mode sedotan ada 3. Lampu yang pertama. Okay, Elin nanti tunjuk macam mana kita guna. Tapi kan ada 3 strength kan. Just use strength number 1. Kita turn on power. Okay,
Sorry sekejap Okay, yang pertama lampu biru, first level, cukup. Very good already. Okay, although dia ada yellow, this is medium. Yang paling best warna pink, tapi paling tinggi But don't use this, it's very strong, too strong for now. Okay, then bila kita nak lampu merah, tekan satu je, dia ada lampu merah keluar sini. Okay, but not using this, we're using the dome later. Okay, I'll show you afterward. Then you tekan lama-lama, dia off. Dia punya charger is Type C, USB to Type C. Please use the charger that comes with the box. Jangan pergi beli Ninjas lah, mana-mana lah, RM5 punya C tak boleh. Okay? This machine is $920. Please use the wire that they give you, okay? Please. Okay? And then, macam mana set up kita tengok saya tunjuk. Dalam tu kan ada banyak parts. Kan? Okay? This one. Dalam ni banyak orang tanya ini tak letak mana? Anyone wondering where you put this? Here at the side. The side. Oh, lepas tu tangki air ni dia rack untuk tangki air. Oh, yelah. Semalam tengah-tengah malam kawan saya hantar air WhatsApp gambar benda ni. Listen, ni letak mana? Kasi letak mulut. Okay, so this one is like this. Ini untuk berus dia, kita ada bagi satu berus. Okay, untuk cuci tangki dia. Jangan cuci muka. Cuci tangki air ni. Okay, lepas tu dia ada dua nozzle. Yang ni nozzle untuk kecil. Dan you tengok dia punya part, nampak tak dia macam ada muncung tinggi sikit. This is the indicator. Bila you letak, dia mesti muncung tinggi di sini. Ngam-ngam, jangan terbalik, dia tak boleh masuk. Okay. Dan dia punya dome also, dia pun ada muncung tinggi sikit, nampak tak? Also same thing, for your orientation. Ngam-ngam ke bawah. Okay. So bila you set up, you kena buat macam ni. Wah, nampak high tech sangat. Okay. Tak nampak? Okay, sorry. Okay, I tunjuk. Tak apa, nanti ada video, jangan takut. Okay, nanti ada video. Okay, so lepas ni I tengok So remember, sedotan punya level only the first one. You trust me, memang nanti muka you sengit kalau you guna yang lain. You jangan guna yang pink sebab you suka babi, you guna pink, jangan. Okay, and then bila you sedut, you punya aggravation tak boleh sengit, tak boleh melintang. Bila melintang, air akan keluar. Okay, dia akan stop, dia tak boleh berfungsi, mesti straight. Okay, so kalau you buat mobile spa untuk customer, step ni you suruh dia duduk. Okay, lagu lain satu. Okay, okay, tak macam Dermasonic kan, dia boleh tidur kan. So kalau guna aggravation, she has to sit up. Okay, for the suction mode. 3, okay, untuk yang bahagian dahi, okay, pipi, okay, bahagian tepi, jawline semua kita guna nozzle besar. Okay, untuk bahagian hidung dan tepi pipi kita guna nozzle kecil. Okay, nanti I tunjuk sekejap. Milk serum, okay, serum mode. I nak cakap sikit sebab kan you see, merangsang antioksidan semula jadi sebanyak 8 hingga 10 kali. Okay, tapi lampu ni sangat powerful. Walaupun you tak rasa apa-apa, macam disco light sikit kan. Okay, tapi bila you guna tutup mata. Okay, try to close your eyes. And then dia macam ni kan, you letak kat tepi ni, you letak kat dahi. Beep, you tunggu 3 saat dia beep. Then you move 1 inch. Then you beep. Then you move 1 inch, beep. So you jangan macam ni. Tak nyaman, jangan macam tu. Okay, you gonna beep, move, beep. Actually, kenapa 1 inch? Because the light is very strong actually. As long dia ada sinar pada kulit you dah cukup. Okay, and then 1 round. Maximum 2 rounds, stop. Don't, tengok sampai episod 30. Hangus tau muka you. Really, this one memang terbakar very strong the red light. Okay, so just do, and then the machine will auto off in 10 minutes. Tapi, itulah, because I said 10 minutes, you do until 10 minutes, right? Don't, just 1 round, 2 rounds, cukup. Don't worry, no need to do so long until 10 minutes. Okay, sebab bila kita mula-mula, we don't want to overdo it. Okay, especially kalau siapa-siapa yang memang regime penjagaan kulit dia tak complete.
selalu skip mask, selalu tak buat sheet mask. You follow exactly 1-2 rounds cukup. Okay, jangan lebih sangat. Okay, this is the cahaya LED merah. Pernah nampak kan kat luar pun ada kan, ada satu mask LED merah. Itu pun beribu-ribu. Okay, alright. Okay, this one you see kesan cahaya merah. Okay, meningkatkan kapasiti mengekalkan air sebanyak 3.4 kali. The water locking mechanism of our skin increase 3.4 times. You so best. This one apa ni? Meningkatkan dua antioksidan yang semula jadi sebanyak 3.6 kali. So everything enhance lah. Kalau you guna Aquabration semua enhance. Lagi cepat. Okay. Dan tengok ni, lentil seed meningkatkan antioksidan. Okay. So this is the special punya perilla leaf and then lentil seed. Ini. Nah, yang ni lah yang 10 times. Merangsang antioksidan semula jadi sebanyak 10 kali ganda kalau dibandingkan dengan kulit yang tidak dirawat. So memang kita kena guna dengan yang red light. Okay. 10 times or 900%. Okay. So good. Now this is how you use it. Close your eyes. Okay, kita mula dengan dahi. Bip, 1 inci. Bip, 1 inci. Bip. Dan muka bip, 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 bip saja. Bawah bip, bip, dah. Okay. And then the nose, jangan lupa. Bip, bip, macam tu. Okay, nanti model I datang ke depan, kita tunjuk. Sekejap. Okay. Yeah. So that's why we have all these. Secara kesimpulan, rawatan pengelupasan bertaraf pakar estetika di rumah. Kita guna pengelupasan menanggalkan kekotoran pada kulit, kita vacuum liang rumah dan rejuvenation kulit kita. Wow. So hebat. Okay. Yang tak boleh buat okay, number 1. Please, in case you tak tahu you suitable ke tidak, bila balik, you guna serum peel atau seal atau serum, letak belakang telinga, cuba 24 jam. Kalau tak ada any reaction, boleh guna. Tapi you should know yourself. Siapa yang dah biasa guna artistry, yang memang regime dia dah stable, no problem. Usually no problem. Okay, tapi yang baru-baru, okay, your customer pun banyak yang baru lagi pada artistry. Kalau boleh, should dia try dulu di belakang telinga. Okay, dan gunakan serum. Dia ada more than 28 days supply serum tu, so you can use until finish. Okay, dan make sure lepas you dah guna, your machine semua letak properly. Okay, dan matikan sebelum kita charge. The charge, remember, must use the cable yang kita bagi dan pegang tegak, jangan melintang macam ni. Okay, kita ingat dia cari guna. Okay, jangan guna pada kawasan mata, kulit yang cedera, meradang ataupun inflammation, tak boleh. Tidak boleh guna dengan tadi semua produk yang tidak boleh guna tu, jangan guna. Okay, ada soalan dekat JB. Boleh tak lepas 28 hari I guna dengan vitamin C HA, boleh tak? Kan? You bought the machine, so they want to use every day. So tak payah. You have to use it with the system. Okay. Kalau nak guna vitamin C, guna Dermasonic punya serum mode. Okay, because Dermasonic punya serum mode dia memang design untuk setiap amplifier dan vitamin C. Okay, so lain dia punya frequency all lain. So you don't use this one. Okay. Dan jangan use the mode sedutan without water, jangan. Nanti rosak mesin tu. Jangan goncang, terbalikkan, semua tak boleh. Okay. Elakkan guna air mendidih. Don't use boiling water, okay? Just use normal e-spring water. E-spring water. So boleh lah jual boleh jual retraction rising and e-spring tambah satu, kan? Okay. And pregnant, breastfeeding tak boleh guna. We don't recommend. Okay, tak ada, dia actually not dangerous. Just that we want to be extra careful. Because pregnant women, breastfeeding women, hormone dia tak stable lagi. Nanti dia apa-apa berlaku, itulah your thing lah, create, maybe dia akan blame the product. Okay, so we don't use it if you're pregnant or breastfeeding. Muka yang ada implant atau eczema also don't want to use. Okay. Okay, demo, jom kita bagi seluruh kita punya model ke depan. Okay. Siapa nak ambil gambar before dia boleh ambil.
Kita duduk kat tepi ni. Cik. Letak kat bawah lah. Takut nanti jatuh kan. Nampak tak kalau kat sini, okey? Okey, kalau sama-sama nak ambil gambar boleh ambil sekarang. Ya, wait, I put the pic first. You. Semua. Okay, siapa nak ke datang depan pun boleh. Nanti yang depan macam mana?